إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإبانة الصغرى, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, имам Батти кхидӀа хӀокхо хьадуьйцу шен асаршкахь. وقال أبو سهيل عن مالك بن أنس. Абу Сухайлс элира, хӀара Малик ибн Анаси деваша ву хӀара. Цо элира боху: شاورني عمر بن عبد العزيز في القدرية. Шеца дагавелира, шега хаьттира боху, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз варий, и къадарийчех лаьцна. И къадар юьйцуш болу нах барий, царах лаьцна. Вай хьалха дийцира къадар хӀун ю аьлла. Къадар иза Дала хир ду аьлла дӀаяздина чекхдаьлла Ӏилма ду иза. ХӀара иштта хир ду, хӀара вуьшта хир ду, хӀара декъала хир ву, хӀара дакъаза вер ву аьлла. فقلت, тӀаккха ша элира боху: أرى أن تستتيبهم. Шена го уьш тобане кхайкхар. فإن تابوا, нагахь санна цара тоба дахь, уьш бусалба а лаьрра кхидӀа тӀелоцур бу. وإلا ضربتهم بالسيف. Амма нагахь санна ахьа цара тоба ца дой, тӀаккха ахь церан коьртеш дохур ду аьлла. فقال عمر بن عبد العزيز, тӀаккха Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза элира боху: ذلك رأيي, шена иштта хета. Аьлча нагахь санна и къадар юьйцуш болу нах буй, царна тӀекхачахь, цаьрга тоба де олу, цаьрга тоба дойту. Амма нагахь санна цара тоба ца дой, тӀаккха церан коьрташ доху аьлла. وكذلك كان يرى مالك بن أنس والحسن فيهم. Иштта, эцу хьокъехь иштта гора Малик ибн Анасина, иштта Хьасанна. Аьлча Хьасан вари, иштта Малик вари, цаьршимма а боху, къадар юьйцуш болу нахе тоба де олу, амма нагахь санна цара тоба ца дой, тӀаккха церан коьртеш доху аьлла. وكان الحسن بن محمد بن علي لا يراهم مسلمين. Амма Хьасан ибн Мухьаммад ибн Ӏали вари, цунна уьш я бусалба а ца хетар боху. Аьлча къадар юьйцуш болу нах буй, уьш цо бусалба ца лорур боху. وكذلك الخوارج. Иштта хавариджаш а ца лорур боху цо ша бусалба. Хьашият ялахь боху: أهل السنة يكفرون من القدرية نفاة علم الله تعالى. Ахьлу суннат бари, Къуръанций, суннатций лелаш берш. Цара керст бу олий, тӀелоцу, хьукум до къадар лелош, къадар юьйцуш болу нахана, уьш керст бу олий тӀелоцу, нагахь санна уьш балахь Аллахьан Ӏилма дӀатоттуш и царна ца хаар, цу Аллахьан ца хаар аьлла хиндерг. ХӀунда аьлча и къадарийча муха боху аьлча, Аллахьан ца хаара, хила даллалц хӀума бохуча, иштта цхьа Ӏовдал кхетам болуш бу уьш. قال عبد الله بن أحمد رحمه الله في السنة, Ӏабдуллах ибн Ахьмадс боху, Аллах реза хуьлийла цунна, сунна чохь: سمعت أبي رحمه الله وسأله علي بن الجهم. Шена хезира, шен дега хоттуш Ӏали ибн Жахмс: عمن قال بالقدر يكون كافرا, и къадарх лаьцна къамел деш верг керст хуьлу аьлла. قال, цо элира боху: إذا جحد العلم, нагахь санна Аллахьегахь Ӏилма хилар цо дӀатотти, тӀаккха иза керст хуьлу аьлла. إذا قال, нагахь санна цо алахь: إن الله عز وجل لم يكن عالما حتى خلق علما. Нагахь санна цо алахь, Аллахь ва ма вацара хууш, ша Ӏилма кхоллалц, цо иштта олий, فعلم, юха ша Ӏилма кхоьллинчул тӀаьхьа хии цунна олий цо, فجحد علم الله عز وجل فهو كافر. ТӀаккха цу кепара цо Аллахьан хууш хилар дӀатеттинехь, иза керст хуьлу, боху цо. И бохург хӀун ду аьлча, иштта къадарий тоба ю, цара боху Аллахьан хиндерг ца хаар. Дуьххьара Аллахьа Ӏилма кхоьллина, тӀаккха Аллахьан хиира, хиндерг тӀаккха хиъна цунна боху цара. Ткъа амма Аллахьана даиман дара хууш хиндерг, дерг а, хиндерг а, хилларг а, шадерг а даиман Аллахьана хууш дара. Цундела Аллахьа дӀаяздина ду шена хаарх терра хиндерг, и иштта хир ду аьлла. Аллахьана хиндерг ца хаар аьлла хеташ верг вари, иза керст ву. وأما الخوارج فمن أهل السنة من يكفر طائفة. Амма хавариджех лаьцна, царах цхьаберш керст бу олуш ду ахьлу суннатехь болчара. المحكمة منهم الذين يكفرون عثمان وعليا رضي الله عنهما وغيرهما من الصحابة. Хавариджех цхьаболу нах бу, керстанал деш, аьлча керст бу олуш Ӏусманна а, иштта Ӏелина а, радияллаху Ӏанхума, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. Иштта кхиболчу сахьабашна а керстанал деш ю цхьа тоба хавариджехь, тӀехбевллачарах. Нагахь санна уьш иштта мел бу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, керстанал деш, и хавариджаш а, и тайпа хавариджаш а бу керст боху цо. وسيأتي قول المصنف في تكفير من كفر عثمان وعلي. Иштта кхидӀа вай тӀаьхьа дан догӀуш царах лаьцна дуьйцур ду. وأما بقية الخوارج فهم مارقة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Амма кхиболу хавариджаш а, тӀехбевлларш, уьш а тӀехбевлла бу, динах арабевлла, йистхула лелаш бу, дин чуьра юьстах бевлла лелаш бу, уьш галбевлла, тилбелла. قال الإمام أحمد رحمه الله, имам Ахьмада аьлла хавариджех лаьцна: الخوارج قوم سوء, хаваридж уьш чӀогӀа вон къам ду, لا أعلم في الأرض قوما شرا منهم. Шена цхьаллиг цхьа къам довза а ма ца девза, цу хавариджел а вон къам шайгара питанца схьадаьлла. قال يوسف ابن موسى, Юсуф ибн Мусас элира: إن أبا عبد الله قيل له: أكفر الخوارج؟ Хавариджаш керст буй, цара керстанал диний, элира боху цуьнга хоттуш. قال, цо элира боху: هم مارقة, уьш тӀехбевлла, ислам динан юьстахбевлла нах бу уьш аьлла, жоп делира боху цунна. وعن إسحاق, иштта Исхьакъегара хьадеана ду, أن أبا عبد الله, Аба Ӏабдуллахьига хаьттира аьлла, سئل عن الحرورية. Хьурурияташ уьш Ӏелина, радияллаху Ӏанху, дуьхьал хиллаш бу. Царах лаьцна элира цо: المارقة يكفرون. Уьш керст хуьлий аьлла, керст буй уьш аьлла, царна керстанал дой аьлла. قال, цо элира боху: أعفني من هذا وقل كما جاء فيهم الحديث. Ша паргӀат витахь, царна тӀе хьукмаш де ца бохуш, хьадисехь дерг алий, сацам бехьа элира боху. Амма хьадисехь аьлларг хӀинца вай ма-аллара, مارقة аьлча, суннатах, ислам динах юьстахбевлла нах бу уьш, бохург элира хьадисехь, والله أعلم. وقال ابن المبارك, Ибн Мубаракс боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: من تعاطى الكلام تزندق. Мила валахь а, нехан къамелашкара дин схьаоьцуш верг, иза зиндикъ ву аьлла. И бохург ду аьлча, бух боцуш, масала, цхьаьнга хӀума хотту, цо жоп ло, цуьнгара бух а ца оьцуш, цо аьллера аьлла хӀума хьаэцар ду иза. Хьашиятехь лахахь ма-аллара, عن مالك, Маликегара схьадеана ду, قال, цо боху: من طلب الدين بالكلام تزندق. Мила валахь цхьамма динах хӀума хоьттуш и валахь къамелаца, цо иза зиндикъ ву боху. Ткъа зиндикъ иза мунафикъ санна стаг ву. Ша зиндикъ иза Ӏарбой дош дац, Ӏарбоша шайна тӀеэцна дош ду иза. И муха хуьлу аьлча, ахь цхьаьнга хӀума хотту, и стаг вевзаш хилчхьана, цо аьлча кхачаме долуш и хеташ валахь, иза зиндикъ хуьлуш ву. Цу кепара нагахь санна ахь стегега хӀума хаттахь, ахь цуьнгара хаьттина долу хӀума дуй, цо хьуна луш долу жоп дуй, и жоп ахьа деха деза цуьнгара шен далилиций, шен бухций. Нагахь санна ахь аьлчхьана суна тоьуш ду хьуна бохуш валахь, иштта жоп дезаш верг иза зиндикъ ву боху цо. Иза, ткъа зиндикъ иза мунафикъ санна стаг ву, والله أعلم. وفي الإبانة الكبرى, Ибанатул Кубра аьлла долу кхечу жайни чохь яздина ду, عن أحمد رحمه الله, Ахьмадегара хьадеана аьлла. قال, цо боху: صاحب الكلام لا يفلح، من تعاطى الكلام لم يخل من أن يتجهم. Къамел тӀехь дӀавоьдуш верг варий, иза цкъа а декъала хир вац, къамел дичхьана тоьуш, аьлчхьана мегаш ду хьуна я мегаш дац хьуна аьлла, аьлчхьана тоьуш, иштта лелаш верг цкъа а декъала хир вац, цундела хӀора деш долу къамел хила дезаш ду шен бух тӀера, я Къуръан чуьра, я суннатера, я асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, лелийна аьлла иджмаӀ. Иштта вовшийн къамелаш дӀасалуш верг варий, суна хета, хьуна хета бохуша, хетарш тӀехь чекхболуш берш, уьш жахмийташ бу боху цо. وقال ابن المبارك, Ибн ал-Мубаракс боху иштта, АллахӀ реза хуьлийла цунна: إن لله ملائكة يطلبون حلق الذكر. Баккъал АллахӀан маликаш ду доьхуш лелаш, فانظر مع من يكون مجلسك. Хьо хьажийла, хьо хьаьнца охьахуьйсуш лелаш ву. لا يكن مع صاحب بدعة، فإن الله لا ينظر إليهم. Баккъал АллахӀан маликаш ду лелаш, АллахӀ хьехош берш лоьхуш. Цундела хьо мила охьахийшина Ӏаш ву, хӀара хьаьнца охьахиъна Ӏаш ву, хӀокхара хӀун дуьйцу хьоьжуш лелаш маликаш ду. Цундела хьо ма хуьйла, хьо ма хуьйшийла охьа бидӀат лелочаьрца. Цу кепара хьо охьа ма хуьйшийла муртад нахаций, мунафикъ нахаций, бидӀат лелош болчу нахаций, зиндикъ нахаций, цу нахаца охьа ма хуьйшийла хьо, боху кхо. فإن الله لا ينظر إليهم. ХӀунда аьлча баккъалла АллахӀ хьежа ма ца хьоьжу и тайпа нахе аьлчи, нагахь санна хьо бусалбаниг, хьо нийса некъа тӀехь верг, бидӀат лелочаьрца, тӀаккха кхидӀа галъяьлла йолу тобанашций хьо охьахийшина Ӏаш вуй, АллахӀ Дала шоьга хьоьжур вац боху, цундела хьайга хьожун волчуьнга, хьайга хьожун волчаьрций охьахуийла хьо. И муха хуьлу аьлча, أهل السنة والجماعة нийса йолу тоба юй, цаьрций бен охьа ма хуийла хьо. وعلامة النفاق, ткъа мунапикъал хилар белгало хӀун ю хьуна боху, أن يقوم الرجل ويقعد مع صاحب بدعة. Стаг хилара охьахуьйшуш а, хьалагӀуьттуш а бидӀат лелочаьрца. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна хьо бидӀат лелочаьрций охьа а хуьйшуш, хьала а гӀуьттуш, волавелла лелаш вуй хьо, хьо мунафикъ стаг хуьлуш ву тӀаккха. Эцу кепара хуьлийла хьо охьахуьйсуш берш, бидӀат лелош берш, хуьлийла хьо охьахуьйсуш берш муртад нах, мунафикъ нах, башхо яц, мушрик нах. Цу кепара ахь лелош дерг тӀаккха мунапикъал хуьлу боху. ХӀунда аьлча ахь хьо реза ву моттуьйтуш хӀумаш ма дай цаьрца леладеш. Цу кепара мегар дац, Ибн Мубаракас боху, цундела мегар дац галъяьлла йолу тобашций охьа а хуьйшуш, цаьрца яамаш юуш, цаьрца маларш муьйлуш, цаьрца хабарш дуьйцуш, царна тӀе а воьдуш, хьо хьайна уьш тӀе а кхойкхуш лела мегар дац, иза мунапикъаллий чу вожа кхерам болуш хӀума ду. Хьашиятехь лахахь хьадуьйцу хӀокхо кхидӀа, Ибанатул Кубра чохь, Аль-Фудайл ибн Ӏиядас элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иштта кхидӀа а, Ибанатул Кубра чохь а иштта хьадуьйцу хӀокхо: الأرواح جنود مجندة. Синош уьш цхьа гулам бу, гулделла. فما تعارف منها ائتلف. И синош вовшийн девзича, цара гергарло тосу боху. Ша синош, Къуръан чохь Дала ма-далладарра, цхьана хеннара ду. وهو خلقكم أول مرة ма-аллара, догӀмаш синошка, эхарт дийнахь, Сурату Фуссилат чохь дуьйцу иза. Цу Дала шу синош ду хьалха кхоьллина шайла боху. Синош ша дерриге цхьана хеннара ду, хенаш дукха, кӀезиге, тӀаьхье, хьалхе дуьнен чу довлуш дерш, уьш догӀмаш ду. Амма синош ша дерриге цхьана хеннара ду. И синош вовшийн хаалу царна боху. Вовшийн дезало царна, тӀаккха вовшийн гергарло тасало церан. Цу кепара, масала, хьуна цхьа стаг го, хьуна и гарций везало хьуна иза. И хӀун ду хьуна аьлча, хьан синна цуьнан са девзаш хилар ду иза. والله أعلم. وما تناكر منها اختلف. Амма нагахь санна эцу шинна санна вовшийн деза ца лой, и шиъ дӀасакъаьста. ولا يمكن أن يكون صاحب سنة يمالي صاحب بدعة إلا من النفاق. Амма нагахь санна цхьаъ суннат леладеш ву, важа бидӀат лелош ву. Я цхьаъ бусалба ву, я важа муртад ву. И нагахь санна и шиъ вовшахкхетта гергарло леладеш вуй, тӀаккха шолгӀаниг цуьнах мунафикъ бен хуьлийла яц боху. ХӀунда аьлча бусалба синош цхьатера гергар ду, керста синош цхьатера гергар ду. Бусалба са керстачуьнца хуьлуш делахьа, цхьа эделла делахьа, тӀаккха и бусалбаниг мунапикъалла леладеш бен хуьлийла яц. والله أعلم. Цо хӀун гойту хьуна аьлча юха а, бусалба стаг хила йиш йолуш вац, хуьйшуш, охьахуьйшуш Ӏаш, хабарш дуьйцуш, вовшийн тӀе а оьхуш, гергарло леладеш, я бидӀат лелочуьнца а, я мунафикъ стегица а, я муртад стегица а, иштта я мушрик, керста стегица а. Нагахь санна и валахь цаьрца иштта хуьйшуш Ӏаш, цу бусалба стегегахь дерг а мунапикъалла хуьлу боху кхо. Валлаху аӀлам. Иштта кхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: وقال محمد بن النضير الحارثي: من أصغى بسمعه إلى صاحب بدعة نزعت منه العصمة ووكل إلى نفسه. ХӀокхо боху, мила валахь а шен лерса паргӀат дитинарг бидӀат лелочун, цуьнга ладогӀа, и бохург хӀун ду аьлча, бидӀат лелош стаг ву, амма хьо паргӀат цуьнга ладоьгӀуш Ӏаш ву-кх хьо. Я муртад стаг ву, паргӀат цуьнга ладоьгӀуш Ӏаш ву-кх хьо. Цо шен галдаьлла къамелаш ду, хьоьга цуьнга ладегӀало-кх. Новкъа а дац хьуна цо дуьйцург. Я эцу кепара мунафикъ стаг, цо галдаьлларг бен, я бидӀат лелочо галдаьлларг бен, я муртад стага галдаьлларг бен, я мушрико, я керстаго, я мунафикъо дуьйцийла а ма яц иза, галдаьлларг бен, лартӀехь мел доцург бен, цара дуьйцийла а яц. Цу кепара боху хӀокхо. Нагахь санна мила валахь а шен лерса паргӀат ладегӀалуш Ӏаш валахь бидӀат лелочуьнца, Дала цуьнгара и ларвар дӀадаьккхина. Цу кепара шен дегӀана тӀе товжар вуьту иза. И бохург хӀун ду, тӀаккха галвоккху, галвер ву иза. ХӀунда аьлча Дала и лерса хьуна делла ду дикачуьнга ладогӀа, нийсачуьнга ладогӀа. Амма бидӀат лелочо хьуна гӀониг галдаьлларг бен дуьйцур дац. ТӀаккха цо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба стаг йиш йолуш ца хилар, бусалба стеган бакъо ца хилар, бидӀат лелочуьнца а, тӀаккха муртад нахаца а, кхечаьрца а охьа а хиъна хабарш дуьйцуш, цаьрга ладоьгӀуш Ӏан йиш йолуш ца вац бусалба стаг, валлаху аӀлам. وقال الفضيل بن عياض, Фудайл ибн Ӏияда боху кхидӀа, АллахӀ реза хуьлийла цунна: أدركت خيار الناس, ша тӀекхечира гуттар а дикачу нахах нах, нахах уггар дика нах барий, эцу нахана тӀе а кхаьчна, уьш гина ву ша цаьрца хабарш дуьйцуш, боху хӀокхо. كلهم, цара масса а уьш ша берриге а бара, боху хӀокхо, أصحاب السنة, суннат лелош нах бара уьш, боху хӀокхо. ينهون عن أصحاب البدع, цара массара цхьатерра мага ма ца дора бидӀат лелош болу нахаций охьахийшар, хабар дийцар, цаьрца гергарло леладан мага ма ца дора цара, боху хӀокхо. وصاحب سنة وإن قل عمله فإني أرجو له. Амма суннат лелош верг варий, цо Ӏамал кӀезиг яхь а, и везара шена, боху. И лахара ша, цуьнца хийшара ша, цуьнца хабар дийцара цо. وصاحب بدعة لا يرفع الله له عملا وإن كثر. Амма бидӀат лелош волу стаг варий, Дала цуьнан Ӏамал шена тӀе хьала а ца йоккхуьйту, къобал а ца йо цо и мел дукха йича а. ХӀунда аьлча бидӀат деш волу стеган Ӏамал дика хуьлийла яц, нахана и мел дика хетахь а. ХӀунда аьлча Дала бохучу кепара ян езаш ма яц Ӏамал, шена луучу кепара ца еш. АллахӀ хьахо везаш ву цо бохучу кепара, хьайна луучу кепара ца хьахош. Цо хӀокхо хӀун гойту аьлча, уггар дикачу наха а боху, хьалха дӀабахана болу, бидӀат лелош болу нехан Ӏамал къобал яц мел дукха хиларх. Цу кепара цара массара хьалха дӀабахана болу дикачу нах, салафаша, асхьабаша, табиӀинаша, цара мага ца дора бидӀат лелош болчу нахаца я муртад нахаца а охьа а хуьйшуш, гергарло лелош Ӏа. Иштта хӀокху меттехь лахахь дуьйцу хӀокхара, цхьана Ӏеламстагана гина хилла цхьаъ бидӀат лелочуьнций дӀавоьдуш, тӀаккха цо цуьнца шина баттахь къамел ца дина боху. فأعرض عني شهرين боху кхо. Шех и дӀахедира шина баттана, хӀунда аьлча бидӀат деш волу стагийций дӀавахана хьо, цундела ахь динарг доккха къа ду, хьоьгара яьлларг йоккха ледарло ю аьлла. Цо юха а хӀун гойту хьуна аьлча, хьалхалера салафаш муха хилла хьуна аьлча, бидӀат лелош болу нах буй, царах дӀахада везаш хилар гойту цо тӀаккха. قال أبو داود السجستاني رحمه الله, Абу Дауда элира боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: قلت لأحمد بن حنبل, имам Ахьмад варий ибн Хьанбал, цуьнга элира аьлла ша: أرى رجلا من أهل السنة مع رجل من أهل البدعة، أترك كلامه؟ Шена го цхьа суннат лелош волу стаг бидӀат лелош волчу стагийций, ша цуьнан къамел Ӏад дуьтий, элира боху цо цуьнга. قال, цо элира боху: لا, Ӏад ма дита, أو تعلمه أن الرجل الذي رأيته معه صاحب بدعة. Айхьа дӀакхайкхийтталц дӀахаа даллалца вукхунна, и суннат лелош волчунна, шеца верг бидӀатхо вуй аьлла. Аьлча бидӀат лелош верг вуй хаийтталц цунна. فإن ترك كلامه فكلمه وإلا فألحقه به. Нагахь санна ахь юха дӀакховдийначул тӀаьхьа цо Ӏад юьтий, тӀаккха цуьнца гергарло леладе, амма ахь шена дӀакховдийча, хьоьга ла ца дугӀуш, бидӀат лелочуьнций дӀалелаш ву иза, тӀаккха иза Ӏад вита, цуьнан къамел Ӏаддита, тӀаккха тӀехь ма ваза цунна, элира боху цо. قال ابن مسعود رضي الله عنه, иштта Ибн МасӀудас боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: المرء بخدنه. Стаг шен доттагӀчуьнций ву аьлла. Аьлча шен доттагӀах терра хир ву аьлла. И бохург хӀун ду аьлча, нагахь санна хьан доттагӀа бидӀатхо валахь, хьо бидӀатхо ву, нагахь санна хьан доттагӀа муртад валахь, хьо муртад ву, иштта кхидӀа. Цо хӀунда аьлча тахана вацахь, кхана хуьлу хьо. Цуьнан тӀера и долуш гирза хьуна тӀедер ду, цуьнан цамгар хьуна тӀеер ю. والله أعلم. Иштта кхин хьан дуьйцу хӀокхо: وقال الإمام أحمد رحمه الله, имам Ахьмада иштта кхидӀа а элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна, аьлла: حذروا عن حارث، يعني المحاسبي. Цо элира боху, ларлолаш Хьарисах аьлла. أشد التحذير, инзаре чӀогӀа ларалуш аьлла. ХӀунда аьлча иза бидӀатхо хилар дела. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, бидӀатхошах инзаре чӀогӀа ларбала безаш хилар, суннатехь лелаш болу бусалба нах, хӀунда церан тӀера и цамгар шайна тӀейолу дела, والله أعلم. КхидӀа хьан дуьйцу хӀокхо шен асаршкахь: وقال عبد الله ابن عمر السرخسي علم الحزن صاحب ابن مبارك. Цуьнгара хьан дуьйцу хӀокхо: أكلت عند صاحب بدعة أكلة. Ша цхьана дийнахь йиънера боху бидӀатхочуьнца яам. فبلغ ابن المبارك. Ибн ал-Мубараке и дӀакхаьчча-кх, хьенехо бидӀат лелочуьнца яам йиира аьлла. فقال, тӀаккха цо элира боху: لا أكلمه 30 يوما. Ша 30 дийнахь цуьнца хабар дуьйцур ма дац аьлла. Вай хӀинццехь лахахь дийцинчунна тӀедогӀу хӀара, цо хӀун гойту хьуна аьлча, бидӀат лелочуьнца къамел дан мегаш ца хилар, я цуьнца охьахуьйш яам яа. Амма таханлера хьал гуттар а ирча ду, таханлера хьал бидӀат лелочаьрга яха а йогӀуй, церниг яла а йо, тӀаккха эцу кепара муртад нахаца охьахуьйш, цаьрца хабарш а дуьйцу, царна мара а беттало, уьш чу а кхойкху, царна чу а кхойкху, цхьаллиг цхьа хӀума хӀокхара дуьйцучух таханлерчу дийнахь тера дац вай. Вай буьйцуш болу нах муьлш бу хьуна аьлча, цхьа а ца бевзаш болу нах бац уьш. Вай буьйцуш болу нах нана баккхий Ӏилма нах бу, имам Ахьмад, тӀаккха иштта кхидӀа царел хьалха хилла болу салафаш, асхьабаш, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, радияллаху Ӏанхум, табиӀиш, вай буьйцуш берш баккхий нах бу, Ӏилма нах. Цара лелийнарг ду вай дуьйцуш дерг. Инзаре чӀогӀа магош ца хилла цара и бидӀат лелош болу нахаций, муртад нахаций, кхидӀа йолу тиллел йолу тобанашций, царна марветталуш, цаьрца охьахийша, магош ца хилла цара. Инзаре чӀогӀа ду, амма таханлера хьал чӀогӀа эрча даьлла ду. وقال إسماعيل الطوسي: قال لي ابن المبارك. ИсмаӀилс боху, шега Ибнул Мубаракс элира аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинненна: يكون مجلسك مع المساكين، وإياك أن يكون مجلسك مع صاحب بدعة، فإني أخشى عليك مقت الله عز وجل. Хуьлу хьуна миска нахаца охьахуьйшуш Ӏаш а, боху цо. Амма хьо варийлахь, ларлолахь бидӀат лелочаьрций охьахийшарах. БидӀат лелочаьрций охьа ма хийшалахь. Баккъалла а хьо нагахь санна бидӀат лелочаьрца охьахийшахь, Делан таӀзар хьуна хиларна кхоьру хьуна ша. Иза чӀогӀа ирча хӀума ду хьуна, бидӀат лелочаьрца охьа ма хийшалахь, боху цо. Лаха хьашиятехь кхидӀа хьадалдо хӀокхо: وقال البربهاري رحمه الله, АллахӀ реза хуьлийла цунна, في شرح السنة, хӀокху Ибн Баттий хьехархо ву иза, цо боху шен жайнахь: وإذا رأيت الرجل جالسا مع أهل الأهواء فاحذره. Нагахь санна хьуна цхьа стаг гахь, шайн лаамаш тӀехьа а хӀиттина лелаш болу нахаца, вай уьш хьалха а бийцира, хӀун нах бу уьш аьлла, шайна тобанаш йина лелаш болу нах бу уьш. Эцу нахаца охьа а хуьйшуш хьуна цхьа стаг гой, цуьнах ларлолахь боху. وعرفه, и вовзийталахь боху кхечарна а. فإن جلس معه بعدما علم فاتقه. Нагахь санна хиъначул тӀаьхьа цуьнца охьахуьйший, тӀаккха цуьнах кхералахь боху. فإنه صاحب هوى, иза а вон иштта лааман тӀехӀоьттина лелаш. Цо хӀун гойту аьлча, и тобанаш йина, лаамна тӀаьхьахӀиттина лелаш болу нах буй, цара ца лела мегарг ца хилар, цхьаьллиг царна агӀор, кепара, оццул чӀогӀа дуьйцу кхара уьш. Иштта лахахь кхидӀа а дуьйцу хӀокхо: لقيني سعيد بن جبير فقال, ша вовшах кхийтира боху Аюбас СаӀид ибн Джубайре, فقال, цо элира боху: ألم أرك مع طلق, ТӀалкъийций ца го шена хьо аьлла, и стаг ву иза. قلت, ша элира боху: بلى، فما له, дера го-кх, ткъа хӀун ду цуьнца боху цо. قال, цо элира боху: لا تجالسه فإنه مرجئ. Цуьнца кхин охьа ма хийцалахь, мурджиъ ву хьуна аьлла. Цу кепара цо хӀун гойту аьлча, и галъяьлла йолу тобанца бусалба стаг охьахийша мегарг ца хилар. قال أيوب: وما شاورته في ذلك، ولكن يحق للرجل المسلم إذا رأى من أخيه شيئا يكرهه أن ينصحه. Амма цхьана агӀор мегар ду иза, муьлха агӀор мегар ю хьуна аьлча, и галваьлла ву, цунна хьехар деш, хьехам беш, и нисвеш, иштта охьахаа мегар ду, вуьшта цуьнца цхьа дуьненан кхин хӀумаш дуьйцуш, яамаш юуш, и хьошалла воху, хьо хьошалла вохуш, хьоьгара оьцуш цо пайда а боцуш, вуьшта гергарло леладеш, иштта цуьнца охьахийша мегарг ца хилар гойту цо. Иштта Ибнул Мубарак санна бо Фудайлс а, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна: إياك أن تجلس مع صاحب بدعة, боху цо. Ларлолахь бидӀат лелочаьрца охьахийшар. БидӀат лелочаьрца, муртад, мунафикъ, мушрик, керста нахаца охьахийшар ларлолахь. فإني أخشى عليك مقت الله عز وجل. Ша чӀогӀа кхоьру нагахь санна хьо цаьрца иштта охьахийшахь, хьуна АллахӀан таӀзар, Ӏазап хиларна. Цо хӀун гойту аьлча, бидӀат лелочу нахаца, муртад нахаца, мунафикъ нахаца охьахийшар, иза бахьана ма ду АллахӀан Ӏазап хьуна хилар. والله أعلم, АллахӀ Дала лардойла вай цунах. وقال منصور ابن المعتمر, Мансур ибн ал-МуӀтамарс хьабоху: بعث الله آدم عليه السلام بالشريعة. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Адам ваийтира, Ӏалайхиссалам, шариӀатций шен. فكان الناس على شريعة آدم عليه السلام. Иштта цу кепара нах бара цуьнах схьабовлуш болу кхидӀа, цо диъна долу шариӀатехь АллахӀегара. حتى ظهرت الزندقة. فكان الناس على شريعة آدم عليه السلام حتى ظهرت الزندقة. Цу кепара Адам, Ӏалайхиссалам, веанчул тӀаьхьа шен Делегара шен и шариӀат дохьуш, цуьнах схьабуьйлуш болу кхидӀа Ӏаш болу нах а бара, Адамс, Ӏалайхиссалам, диъна долу шариӀатехь зиндикъаша гучубовллалц. فذهبت شريعة آدم, юха и зиндикъаша гучубевлча, Адама, Ӏалайхиссалам, диъна долу шариӀат дӀаделира. ثم بعث الله نوحا بالشريعة, юха Нухь веара. Юха иштта Нухьи къам, Ӏалайхиссалам, иштта дехара зиндикъаш бахккалц. Юха ИбрахӀим веара бохуш, иштта хьадуьйцу хӀокхо, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха, юха зиндикъаш баьхкина, иштта и шариӀат дӀадаьккхира. Юха тӀаккха Ӏийса веара, Ӏалайхиссалам, цул хьалха Муса веара аьлла, иштта деха хьадуьйцу хӀокхо. ثم بعث الله محمدا عليه الصلاة والسلام, юха Дала Мухьаммад ваийтира, Ӏалайхиссалату вассалам, بالشريعة, шариӀатций. فلا يخاف على ذهاب هذا إلا على ذهاب هذا الدين إلا بالزندقة. Иштта ша кхера ма ца кхоьру хӀокхо боху, хӀара дин дӀадаккхар зиндикъаллиций бен. Аьлчи, и зиндикъал, и мунапикъал ду иза. И цара дохош ма ду и ша дерриге. Таханлерчу дийнахь даиман гуш ду вайн, и зиндикъал, и мунапикъал дарий, эцо и ша дерриге дохош хилар, эца мунапикъалло беш хилара и бохам, и мунапикъалла уггар йоккха боьха цамгар ю, цундела и мунапикъалла уггар лахара жоьжахатан тӀегӀан тӀехьа ду лахара. Аьлча, إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Баккъалла и мунафикъ нах ба ма бу жоьжахатан уггар лахарчу тӀегӀан тӀехь. Муртад нахаца, тӀаккха бидӀат лелош болчу нахаца гулвала, цаьрца хийшаш Ӏар, иза мунапикъал хуьлу, эцу наха доккху ша и ислам дин дӀа а доккху, тӀаккха цу тӀе хӀумаш дешча тӀера дӀадохуш, нахана и къахь до, эрча а доккху. Иштта лахахь хьашиятехь дала до хӀокхо, ما هلك أهل دين قط حتى يخلف فيهم المنانية. Дин хӀаллак ма ца дина цхьаллиг цхьамма мананиятций бен аьлла. Иза цхьана агӀор эладита дӀасалеладар ду иза. قلت, тӀаккха ша элира боху: وما المنانية, ткъа хӀун ду и эладита дӀасалеладар аьлла. قال الزنادقة, иза зиндикъалла ду аьлла, аьлча мунапикъалла. Цу кепара мунапикъалло оццул зе до, мел чӀогӀа нийса кхетам болуш волу стаг валахь а, амма и бидӀат лелочаьрца, муртадалла долчаьрца, мушрик нахаца, керста нахаца охьахийша волалой иза. Иза хуьлуш царах хуьлу. АллахӀ Дала бусалба долуш ши бен далар ма лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.